Bosor raikha hwnkhe no o Tiprajwk bo rape khaijaknai, o oro jaga phunukjaknai, o auto o bus o rompre sopre khaijaknai. Bosor raikha hwnkhe no o buini dogano pho bujak sinai, o chini Tiprasa chwla rok phano biyang biyang thang tokjak sinai, bwtharjak sinai. Omo somosya ni paimung kwrwi kha, bosor raikha hwnkhe no o kubuni dopharno phatar hasteni tobwinai daphaimani bo tei thakhlai langliya. Ang khe uansogo omo joto somosya ni ektano somadan, abo wngkha alada rajyo. Hingkhe o alada rajyo manna bagwi chwng tini choba khailaibo. O alada rajyo manna bagwi choba khaima jaga tabuk rwnai, rwnai, rwnai hinwi sawi nai rwliya. Ordek pha rwgra sinai, hani khomota, rangni khomota pha rwnai hinwi rwgra liya hingkha khe, o rwgra wngnai rokno ang khe kabrawi, kasrebwi, katharwi, nwng bai ta tongliya hinwi yakarwi rwna muchungo, omo khe ani bektigoto muchungmani. Kintu ang hai David Murasing le tei bwswk le soichugwi tongsinai ba. Muchungmani hwnkhe to ang bo o Churaibari gate o thangwi no kasowi nai, jail khe jail habwi nai, romjak khe romjagwi thango chasugwi se, omo hai khe mane nijini ha-o no omo hai khe odhikar kwrwi khainai. Buini tola khe satokjagwi thwngjagwi nai, sesrepjagwi nai, bwkha dum dumwi sugar se bare siwai se sugar. Pressure se bare sinai, sugar se bare sinai, bwkha santi malangliya se. Rwlai khe rwlainai direct, kaso khe kasoinai, andolon khe andolon khainai, jail khe jail hap tongma chawai se. Omo jani khe muchung manai se. Kintu David Murasing khe thwi khe thwisinai jatini bagwi hinai. O ang thwisinai hinmano se ta khe thwina rwna muchungjakliya khe baksa khe. Kintu besi din ang tola tongmaya do. Bui khaithang khaiyathang ang le pesranai hai se. Ang le pesranai hai se. Haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o mokol baithang eba khuk baithang. Dadak sidak mapli. Hingkhe tei tabuk tei boksono puilano mapli nugwi no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo phai wngno. Hingkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli wngkha bai se. Haino belai kheno tini salo chini Sir David Murasing belai kheno chini tei neta montri rokno twinai belai kheno tongphla jaga. Tamni bwla obo hai khe chini tei Tiprasa dopharok belai kheno tabuk jora tei obo hai khe belai kheno obo hai bwtharjago, toktharjago eba obo hai chini tei Tiprajwk bwrwirok romphrejago. Obo hai thangnai salogo chwng nugwi mankha. Abono twiwi bo tini salo chini Sir David Murasing belai kheno cholijakha. Tamni bwla obo hai khe chini Tiprasa netarok thansa kwrwini bagwino obo hai khe tabuk jora twi chini Tiprasarok birman manwi tongo hwnwi nai, eba obo hai bwtharjago, romphrejago, obo hai khlaijagwi tongo hwnwi nai. Belai kheno tini salo chini Sir David Murasing abo hai kokthairokno twinai belai kheno khuk kengkha. Tei amoni yagulo bo chini tei tabuk tei boksongno lukusongno bwskangni salo obo hai khe belai kheno chini tei Tiprasani manthaino twinai choba kotor khlaimani bagwi abo hai kokthairokno twinai bo kok kwcharkha. Hingkhe tei tabuk tei boksongno mangpili nugwi bo buji manwi tongna. Phaino hingkhe tei tabuk tei boksong chwng bisa kok saywi tini salo chini Sir David Murasing tangwi obo hai khe aswk tini salo chini tei neta montri rokno tongphlajaknani nangjakha eba obo hai khe cholijaknani nangjakha. Abono twiwi bo chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hingkhe tei tabuk tei boksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Bosor raikha hingkhe no o Roman script ni andolon ma khailai, Bangla bai swijak kha hinwi. O bosor borokno koibar andolon khailai sinai. O bosor raikha hingkhe no biyang Pushbonto Bhavan no twma hai bumung swlai nai, biyang Raj Bhavan no Lok Bhavan hinwi swlai nai. Bosor raikha hingkhe no o Tiprajwk bo rape khaijak nai, o oro jaga phunukjak nai, o auto o bus o rompre sopre khaijak nai. Bosor raikha hingkhe no o buini dogano pho bujak sinai, o chini Tiprasa chwla rok phano biyang biyang thang tokjak sinai, bwtharjak sinai. Omo somosya ni paimung kwrwi kha, bosor raikha hingkhe no o kubuni dopharno phatar hasteni tobwinai daphaimani bo tei thakhlai langliya. Ang khe uansogo omo joto somosya ni ektano somadan, abo wngkha alada rajyo. Hingkhe o alada rajyo manna bagwi chwng tini choba khailaibo. O alada rajyo manna bagwi choba khaima jaga tabuk rwnai, rwnai, rwnai hinwi sawi nai rwliya. Ordek pha rwgra sinai, hani khomota, rangni khomota pha rwnai hinwi rwgra liya hingkha khe, o rwgra wngnai rokno ang khe kabrawi, kasrebwi, katharwi, nwng bai ta tongliya hinwi yakarwi rwna muchungo, omo khe ani bektigoto muchungmani. Kintu ang hai David Murasing le tei bwswk le soichugwi tongsinai ba. Muchungmani hingkhe to ang bo o Churaibari gate o thangwi no Kasowi nai, jail khe jail habwi nai, romjak khe romjagwi thangma chasugwi se, omo hai khe mane nijini ha-o no omo hai khe odhikar kwrwi khainai, buini tola khe satokjagwi thwngjagwi nai, sesrepjagwi nai, bwkha dum dumwi sugar se bare siwai se sugar, pressure se bare sinai, sugar se bare sinai, bwkha santi malangliya se. Rwlai khe rwlainai direct, kaso khe kasoinai, andolon khe andolon khainai, jail khe jail hap tongma chabai se. Omo jani khe muchung manai se. Kintu David Murasing khe thwi khe thwisinai jatini bagwi hinai. O ang thwisinai hinmano se ta khe thwina rwna muchungjak liya khe baksa khe. Kintu besi din ang tola tong maya do. Bui khaithang khaiya thang ang le pesranai hai se. Ang le pesranai hai se.